Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы бонмӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнын райдыдтой. Хицауады ӕмбырды бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ аразыны фӕтк сфидар кодтой. Алы район дӕр пълан хъуамӕ снысан кӕна. Фарӕстӕм майы иу ветеран дӕр рохуаты хъуамӕ ма баззайа. Ӕмбырды дзырдтой алыхуызон аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтыл. Ӕмткӕй райсгӕйӕ баисты дыууын фарстӕй фылдӕр. Се хсӕн республикӕйы цӕрджытӕн куысты бынӕттӕ ссарынмӕ баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Платы Альбинӕ радзырдта сӕ фарон архайды тыххӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз куыст агурджыты нымӕц фӕкъаддӕр. Комитет ӕмгуыст кӕны Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Если до недавнего времени желание гражданина при выборе Кӕд ӕмӕ ма-иу ӕрӕджы дӕр куыст чи агуырдта, уый ныхасыл ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл ӕнцой кодтам, уӕд сын ныр ис ног куыст ссарыны фадат дӕр. Ахӕм хуызы бацӕттӕ кодтам Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндаджы къабазы специалистты, дыууын ӕхсӕз бухгалтеры, хӕринаггӕнджыты, хуыйджыты, ӕндадзджыты ӕмӕ ӕндӕрты.